Udah mau jalan ya. Udah mau jalan. Oh, belum apa-apa deh. Dikasih aba-aba dulu. Ntar kasih kesempatan gue ngomong ya. Jadi gue ntar harus diem aja. Lu belum, Bre? Udah jalan dari tadi nih. Bilangin dong action kek. Action gitu. Loh, om orangnya yang malak saya. Ini orangnya. Iya. Dia lagi. Apa, om? Lu malak adek gua. Iya, orang punya duit. Orang punya duit. Ini tadi yang malak saya, ngeselin banget. Lu nggak tahu ini adek gua. Ora saya, om. Ora, ora. Iya. Orang punya kopi saya jadi malak gitu. Iya, gitu dia. Udah terima panjang. Jadi tanggengan aja. Iya, ada Gua aja. jadi ketawa deh. Kencang-kencang ngomongnya. Orang saya nggak punya rokok sama kopi, om. Orang tahu itu ponakan om. Tadi ade ya. Sekarang kok ponakan? Kedengeran lah. Ade-adean jangan ponakan. Iya. Gua ngomong apa bentar? Ntar gampang. Lu makan pulin aja pulin lah. Orang saya orang punya rokok kopi, om. Saya orang tahu kalau itu adik-adikannya, om. Mau lu jangan sebut jadi jagoan lu gitu. Lu makanya jangan sok jadi jagoan lo. Ora, om. Lu nggak tahu ini adek gua. Ora. Lu punya duit. Emang lu harus punya duit? Ora. Kencang ngomongnya. Ora. Iya. Jangan tawa. Ora. Nih, gua bagi lu 20.000. Ngomong dong, ngomong jangan kasih Bagi bae. lu 15.000 kalau nggak punya duit. Jangan malak-malakin adek gua lo. Iya. Ini. Ntar saya ngomong gini. Om jadi baik banget sih jadi orang. Bukan begitu. Salahnya teradiam ya. Gimana? Gimana? Nenek, gini, nenek. Lu om jadi baik banget sih. Jadi, Cang lu ngambil dari sini Cang, ke gue Cang. Kan gue nengok sini udah kelihatan. Sini aja nih di sini nih biar kelihatan flash. Ono kunyuk pada kelihatan lo. No. Iya. Enggak, makanya sini zoom, di sini deketan, deketan, deketan. Gua ngomong gimana? Tahu dulu. Ngeselin. Udah action. Om jadi baik banget sih orang saya yang dipalak gitu. Ngomong ini, udah biarin nggak apa-apa. Gua tahu kalau rasanya orang nggak punya gitu. Iya. Udah ngomong gitu. Udah biarin nggak apa-apa. Gua tahu kok kalau rasanya orang nggak punya. Eh, apa ya? Coba lihat dulu. Lihat dulu, keder gua kalau full begitu makanya. Lah ini jadi ceban sih.